Mesin TATE Orbital Automatic TIG Welding Machine adalah solusi inovatif untuk kebutuhan las di sektor nuklir, semikonduktor, farmasi, dan kimia. Dalam industri semikonduktor, memastikan kebersihan dan presisi adalah prioritas. Mesin ini dirancang untuk menghasilkan pengelasan yang bebas kontaminasi, ideal untuk transportasi gas ultra bersih. Dengan kontrol otomatis dan efisiensi tinggi, mesin ini membantu meminimalkan waktu kerja dan meningkatkan produktivitas secara signifikan. Kami adalah produsen utama yang menyediakan layanan OEM/ODM sesuai kebutuhan Anda. Langganan, beri komentar, suka, dan bagikan video kami. Kirim email ke info@oktate.com untuk lebih banyak informasi.